Belek belek a-design jo. Kove ta ekdom kosonne. Dak pen ke ateng ri pen ke erong vet. Ta pu dambomlo. Mangke ladak abang ke koson buroni aru dothukok. Pute erong dokok. Pute erong dokok. Tumi labang angbong pensi nangchonplut lo ho. Oh, labang angbong labang ke, lapu ta labang ke, mane labang ke lapu abang ke erong lo ho. Erong lo. Ke lapu le erong. Lapu ta erong. Ke labang ke songjok ke labang kipan amat he. Noi nari bungpet le. Ke labang angjok lo ho. Angjok lo. Ta rengji mene mene he, padu na he. Reng asonte, la mo thu ke, kethe thu ke. Da bolo la erong vet alongsi. La erong vet alongsi mo ke. Imun longthulo mo. Imun longthulo. Mane isi a, mane athe jong arong si me-o pute athe. Oh. Jongsi mesen pulote la erong, la erong along isi lam edang pu sitame. Pute edangpo mati. Ke lapu ta edangpo. Ke la erong vet alongsi labang ke. Imun lo. Imun longlokpo. Ke lapu ta ke jo la, chingjok, cholap le jo. Kepu abang ke labung dunpet amat langno dak le, chingjok kedet le. Ta mo chingjok tahai he. Tumi la ta rengdet tahai ho. Rengdet tahai. Labang ta pu labang le erong lo he ho. Erong lo anke labang ke angjok lo. Angjok lo. Lapu ta jo. Arvo lapu ta kechan suli ya. Non abang ke amo kove kacherop nangpaklang-etlo. Non abang ke thengnu angbong pensi lake atheng hi nangchon lapen kon paklang-lepo de ho, non kelepo jo. Pirthe along jat jat non klangthap pik di. Tame non lata neli ke non des ke theklong lang mane thengnu ene ke hadak achelon pensi nangchon ni. Ho ladak pen he ho. Tame non ke laso thengnu abang ke jo lake dak angbong si lake atheng nangchonplut lo jo, lasi non neli non chiphas lang lake ketheklong. Lapu lasi aling, aling anta dak thangthe. Aling pen ta lata thangthe ke jo, aling pen ke jo. Asurit di. Lasi non thengnu sitame jo lake angbong pensi nangchonplut, non si ketheklong cheng lang. Non si kecheng lang ko la. Tame la laso thengnu mo thelote atheng mo nangchonji mo dinglote koson lapang ko neli tame non magat langsi nangpaklang ponchotlo. Tame mo la kethe pen lote mo koson tong ladak ke nangklangji ne. Mate thikni do do ko ine. Neli mo nangpaklang ponpo non make, lapen te athik ta thik kon tong do ne non make chinine lang jo. Laso apheng non lasi nangpaklang ponbomlo. Mo angko jongsi mo la athe thetan la atheng nangchonplut an sitame angko jongsi pine pote neli nangpaklang ponthuji. Tame non amat ke laso aphengnu nangchon abang ke non abang ke la-ansi theklong chotlang jo, la atheng ansi theklong chotlang. Athe ansi theklong chotlang jo. Bihek hak lang lagi jo. Non si kecheng lang. Non si kecheng lang ko. Ini la kopi, pine kopi aphengnu lo, ikla. Nu thikvai tiga. Nu thikvai ma. Asurit di. Tame laso aphengnu arong labang ke nu thikvai tang ho. Neli ta la-an abang ke chinine lang aphengnu arong amen abang ke. Athe chomevik ke lake. Mane kedok lasi kang don atum jo. Jat jat keklang di. Pamo abang ke neli. Kove kacherop. Kove kacherop la ta nangpaklang-etlo, lake dak edon ver ahem si lake non laso apot nangkeklanglo. Lake dak along kaprek, along kaprek pu ta kali. Pine adon kaprek pu ta kalilo. Amo abang ke kove kacheroplo. Anke non abang ke, labang ke dak edon ver adim si, anke labang ke thengnu si angbong chitim pen nangchonplut lo labang ke. Langtha don atum. Ke nangpaklang ponji la-an chotlo, mane la non abang ke la erong ver apot. Mane hadak angsong ta atheng doji ne bene, hadak ta mo jongsi la atheng do pote mo haso ta neli nangpaklang ponthuji. Anke tame non abang ke atheng kedo ke la non la angbong chitim ansi do chotlang jo. Lasi mo ladak ta dopo lapen hadak ta dopo ene ke, lasi mo la erong ver alongsi thengni. La dopo tame mo neli paklang ponto, lasi pini abang ke neli la-ansi paklang ponchotpo. Tame labang ke non ladak la kove kacherop pen thengnu angbong chitim nangchonplut la, la kedo abang ke lake dak Langlokso Sarmen Hanse arong ho, Hanse hem lake. Lasi pini abang la-ansi paklang ponchotpo, don atum ho dei.